Менім адым Елена Карамет. Занатыма гөрі бен үреді жейім. 21 ел ішледім школада бенім дуыма көмді авдармада. 10 ел олдым бойретмек меркезін директоры. Бен хер заман саярдым. Сайерым бүйінді. Ане, бізім ұшақлар лазым қабілетсінер өсек орда білгілер. Лазым білсінер дуыма тарафын историясыны. Исляла фетсінер ана ділінді. О ділді. Аңғысыны құрду, хем бейджерікілі, чок асерлер ұзынында құланды онларын деделері. Бұ іші ілерлетмек үшін, халк топлышын депутаты оларақ, коллегалымларын барабар, кабреттік закон, аңғысы хер тарафча генішледер ғағауыз ділін құланмақ сферасына. Бүйін бән ішлерім директор Авдарма Күйін История музейінді. Музейін құруджылары хем бәнді, сайеры сәне хем регионымызын, хем республикамызын яшаянлары, лязым білсінер истории үлі нечеу варды, ама діл сәде кеме тарафларыны, джейстер бір бойы. Бізім музея геленнер, барынша көрсінер документлер хем башқа экспонатлары, аңлара чықлыр түрлі история периодларыны. Аннадарақ, дейлім, советлер заманлары ічін. Біз көстереріз и тарафлары колхоз вақытында. Аннадырыз чалышқан нынан анылмышқы өкүйлілер ічін. Ама бұнынан барабар, анырыз үзлерлін авдармалыйды. Аңғыларыны қалдырдылар Сибирлері, Қазақстана. Аңғылары өлділер ағачылықтан. Ачан 1946-да советлер күведі алды еллерінден бүтін берекетті. Бүйік ходулықлан аннадырыз музея геленнері авдармалылар ічін. Аңғыларына дейіні дума көйіміз, ана тарафымыз, бізім культура хем рух балықларымыз герчектен де пек қиметлейді. Петр Петков 1819 елда верді кенді параларыны қалдырма дейіні көйді ел кілесей. Сорада, шансурат советлер заманында ачан херерді кілеселі қапанарды, дааларды, Мария Капсамон, бізім көйіліміз 44 илін ұзынында сақлады, хем кенді евінді кілесен анатарларыны. Ане бұ айозлы ер корынсын да етішсін бүнкі гүннеріміз әді. Бән инанырым, ане білмәден, хем саймадан онлары, кем бүтін күведіні көйді ілерлетмәтен тарафымызы, доғыр тербей етмәден кеншілерімізі, екінші ұйғын құрма девлетіміздің бүнкі гүніні хем келеджені. Кредкі прен мұнқамя зі-дезі, прен аспирация елемелі, ел контрибуй, Ладес Волтария Гагаузии ши Энтреджей Молдова. Сунт сигуры. Фиекаре дин ной. Ор унде ар актива. Пуате контрибуи ла крештеря церий.